Bo rumannan, ora nan a yama mi pa prediká akinan, nan a bisa mi mester prediká un mensahe di, kon e kos ta evangelístika? Okay, obra misionero, no era? Sí. Ok. Wak, nos por pensa despues di Edad Media nan a descubri America. Anto America ya ta tin hende ta biba riba. Ta tin indjan, nos ta yama nan indjan awe. I segun e profesia di Beibel a kumpli, ke men dia tin persekushon den Europa, anto nan mester a hui bini Amerika. Ora nan yega Amerika, nan a pensa e koi, ruman. Nan yega Amerika tin poko hende ku ni sikiera nan ta papia nan idioma. Nan no sa mes loke nan ta papia, loke nan ta bisa. Ni hende nan ta komprendé nan. Awor, e koki no a pasa pa kasualidat. E ta ta planiá kaba den e kalènder di Dios. I lógikamente, tur e promesanan Kristu a duna na esunnan ku ta boluntario pa bin Amérika i hasi Dios konosí. I esei a pasa tambe. Nan a bini, anto ora nan yega America, anto nan yama tur hende ku no ta konosé Dios pagano. O no? Pagano. So nan ta tin konosé Dios, nan ta ta adorá nan palunan, nan kosnan, kualke kos, nan no ta konosé Dios, nan ta pagano. Awor, pagano den tempu di Beibel tabata ta e hendenan ku no tabata ta ni israelita ni kristian. Un pagano ta un hende ku no tabata ni israelita ni kristian. Ta un pagano. Ok? Entonces, hendenan aki a yega, lógicamente, nan nan a haña e djangnan aki ku no tabata ni israelita ni kristian. Pagano. Ok? Awor nos ta biba hopi aña despues di e tempu ei. Tin pagano awe? Bon, ora mi ta prepará e mensahe aki, sin lesa Google ainda, mi a sinta pensa, mi ta skibi, mi ta ku inspirashon ta bini, mi di nos ta biba den un era ku yama neopaganismo. E palabra ta zona? E ta riba Google, si mi a kere ta mi invent'é, pero e ta riba Google. Neopaganismo. Kiko ke men neopaganismo? Neopaganismo ke men un paganismo nobo. Ke men di awendia kasi no ta prediká indjan mas. Ni nos no ta bai kaminda di hendenan ku mane ántes nan ta ni kristian ni hudiu òf ni israelita. Pero nos tin un situashon muchu mas peligroso awendia. So, nos tin un situashon di neopaganismo. Ke men un paganismo nobo. Ke esei ke men? Den e dianan djawe nos por ta sigur ku mi sa ku mas di 90% di e paisnan ku ta den Nashonnan Uní, evangelio a yega kaba. So awak mi mi ta kòrda ku un binti trinta aña pasá mi a lesa un informe ku evangelio tabata ta den 86% di e paisnan ku ta registrá den Nashonnan Uní. Oye, a pasa 30 aña no. Mi a wak e kuminsá serka 100% nan aki. Ainda nan ta kere ku kisas den monte di Brasil nan por tin. tribunan aki ku no a konosé Dios ainda òf hendenan no a yega na nan. Pero evangelio a yega kasi henter mundu kaba. Awor, si pagano ta un hende ku no ta da ni israelita ni kristian, mayoria mundu ta kristian awe, òf no? Israelitanan ta israelitanan. Ke men nos por asumí awe men hinta ku no ta eksistí pagano. Pero tin mas pagano di loke nos ta pensa. I den e sala awe men hinta ta ful di pagano. Neopagano. Kiko ta un pagano, un neopagano? Un persona ku sabe ku Dios ta eksistí, pero e ta biba manera Dios no ta eksistí. Bo konosé un hende asina? E sa! Kòrda bon, pagano e no ta ni israelita ni kristian. Mundu tin e kristian. E kristiannan awendia ta switch. Grandi, un katoliko ta bira adventista. No, no. Un evangéliko ta bira adventista. Bon, mi ta bisa adventista, so mi ta adventista, no? Ke men di switch. Pero tur ta kere den Dios, of no? Ke men ta si pagano? Si ta si pagano, kòrda bon. Un hende, un persona ku ta kere ku Dios ta eksistí, pero e ta biba manera Dios no ta eksistí. E no ta hasi kosnan ku Dios ta spera di dje komo kristian. I mi ke bisa bosonan ku bo e israelitanan ainda ta wantando masha hopi, no? Tin un ke otro tambe ta bira kristian awendia. So nan a kuminsá mira ku, hey, e Mesias ku nos a mata ya, e ta ta Mesias bèrdè, e ta ta, e ta ta Yu Dios e ta ta. Tòg nan a kuminsá ta komprondé e mensahe, bo ta mira ku hopi hende israelita ta kambia pa kristianismo. Un dje dianan mi ta ta hasi obra misionero. Nos ta parti buki. Nos tin, mi, mi grupo tin un teritorio. Anto nos ta bisita nos teritorio. Mi bai bisita mi teritorio. Anyway, nos a kana, ta parti buki. Mi a yega na un kas, un meneer ta sakando su auto for di garage. El a bira wak mi ku un kara rabiá. Mi di, Bai fi djaki, homber! Bosan ta kansa hende. Ta un Dios so tin, anto bosan ke hasi manera ta djes Dios tin. Bai fi djaki for mi kas, homber. I na e manera bisa, Un Dios tin, i nos tur ta adorá e mesun Dios. Ma mi sa ku boso sa no. Kain tambe a pensa mesko. Mesko. Kain di wak, ta un Dios tin. Dikon ami no por hasi mesko ku Abel? Un Dios tin to? No ta dos Dios tin. Dikon tin dos tipo? Nos por hasi dos tipo di ko. Nos tur ta sende mesun Dios. Abo ta ofresé lamchi, esei ta bo trabou. Ami ta ofresé fruta, berdura, tur kon mihó di mi. Esei Dios tin gospel, ta un Dios tin. Pero Dios a asept'é? Ah. Anto Cain ta e tata di e paganonan. So Cain a empieza a cuminsa e doctrina aki. Quiere decir, tin un Dios, pero mi ta ador'é manera ami ke. I Dios no a acept'ele. Ban lesa pa refresca nos memoria den Genesis capitulo cuater, Genesis capitulo cuater versiculo tres. E ta ei riba caba? Bon. Génesis 4, versíkulo 3. I a sosodé ku den kurso di tempu Kain a hiba un ofrenda di fruta di e tera pa señor. Sigui adilanti. Anto Abel di su parti tambe a hiba for di prome for di e proménan ku a nase di su kria di bestia chikitu i di nan vèt, i señor a apresiá Abel su ofrenda. Ma Kain i su ofrenda e no a apresiá. P'esei Kain a rabia mashá pisá i su kara a sera. Sigui. Te na yega? Ah. E ora ei Señor a bisa Kain, Pakiko bo ta rabiá? I pakiko bo kara ta será asina? Si bo hasi bon, lo bo no wòrdu aseptá, i si bo no hasi bon, piká ta tur ta lur na porta, i su deseo ta pa bo, ma abo mester domin'é. Wak, rumannan. Kain su kara a kambia. Beibel ta bisa nos. E mensahe aki ta un mensahe misionero aunke e ta parse manera e ta, pero si e ta. So wak, si nos ta misionero no, nos mester kuminsá na pone nos den posishon di poder kumpli ku e mishon aki. Mi no por hiba pa otro loke ami no tin. Mi no por, e ta funciona. Wak iglesianan mi ta mira aki, e ta wega no. Feo hermano yega Corsou, mi mira aki ta plan, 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 contra plan, sobre plan. Pero manera nos ta drai bin para na meun caminda bek. Hello. Dikon? Pasobra wak ku Kain su kara a kambia. El a rabia. Su kara a kambia, Beibel ta bisa nos. Wak. Den iglesia, awe nos a den klas nos ta papia ku no. Den iglesia awe, kòrda bon ku pagano Ta un persona ku no ta israelita ni kristian. Pero mi ta papiando di neopagano, ke men tin un paganismo nobo. Anto bo tin nos tur mester wak awe unda nos ta pará den e asuntu aki. Ora un ruman di bo trapa bo pia, bo kara ta kambia? Bo kara ta kambia, no? Ok. Cain ta e tata di paganonan. Si Cain su cara a cambia, anto di bo tambe ta cambia? Ey, pensa. Unda mi ta para den e asunto aki? Si bo lidernan bisa bo un cos, anto bo cara a cambia? Hello! Pensa. E mesun koi a pasa Kain. Ami ta un neopagano? Kier desi nos tin ku pensa den e situashon i pasobra den e un di kartanan ku Pedro a skibi den su prome karta el a bisa nos asina aki komo kristiannan. Ban buska den nos Bijbelnan Promé Pedro. Promé Pedro capítulo 2, versículo 9. Bo tin Angelo? Ah, ok. Wak kiko ta bisa nos ki akinan tin rumannan nobo ku tin ménos di un aña bautisá? Rumannan nobo ku tin ménos di un aña bautisá a lanta para pa mi wak nan karanan. Mi ta mira dos persona, dos persona, tres persona, danki ruman. Ok, por sinta numa. Wak, bosonan a haña e mensahe di evangelio pa misio, pa rumannan ku a sali prediká evangelio kumpliendo e palabra di Dios. Bosonan a yega na iglesia boutisá. E mensahe aki ta pa bosonan tambe, pa tur hende ku ta sintié. Tin hende aki den nan ku no ta adventista? Ku no ta adventista? Unu, tin hende ku no ta boutisá adventista. Unu so. Wow, hopi bon. Sí. Ok. E mensahe aki ta pa tur hende ku ta yama nan mes kristian. Mi ta suponé ku señora ta kristian, sí, no? Ok, bon. Be loke, wak kiko Pablo ta bisa nos aki. Ma boso ta un rasa skohí. Un saserdosio real, un nashon santu, un pueblo pekuliar pa boso por proklamá e alabansanan di Esun ku a yama boso for di skuridat na un lus maravioso. Manera ku esei na spañó mester bisa lus atmirabel. Einan nos tur a wòrdu yamá. Kere desir, nos a wòrdu yamá pa ta saserdotenan. Ke men un saserdote ta un persona kompletamente entregá na Dios i su obra. Anto e ora nos tin ku sali pa proklamá e alabansa di esun ku a yama nos for di Skritura na su lus atmirabel. I Kristu a bisa nos, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Niun hende ta yega serka e Tata si no e pasa dor di ami. Ke mende nos tin un responsabilidat masha grandi mes. Ok, si nos aki nawe meinta no tin nada ke ver ku paganismo, entonces nos tin un kompromiso pa bai bisa e paganonan ku ta ei afonan ku Dios mester nan aki. Den Bijbel tin un historia tristu. I e historia aki a pasa ku un hende ku fo'i tur punto di bista no por a pasa. Pero el a pasa sí. I pa manera Bijbel ta bisa, e kosnan ku ántes a wòrdu skibí, nan a wòrdu skibí pa nos ku ta biba den e último dianan. I ken awe meinta por nenga ku nos ta biba den e último dianan? Ami kere ku nunka lo maba biba asina tantu pa mira e realidatnan aki. Den e buki di Daniel, Beibel ta bisa ku siensia lo oumentá i hende lo bai djaki pa aya. Bon, den e tempunan mi ta wak un serie na television kaminda ta tin un spion. Anto e spion aki ta papia, usa su telefon, su sapatu komo telefon. Ken a wak esei? Un agente sekreto. E ta papia ku su su sapatu, e ta ku esun ki papia na telefon kuné. Mi ta hari mi morto. E ta abusa di nos inteligensia komo ser humano. Tur a bira realidat, rumannan. Awor ta papia ku bo renchi dede, o no? Ma biba mi ta mir'é. Tin un versíkulo den Beibel ku kada bes mi mi les'é, mi ta puntra mi mes, Kon mi tin ku tum'el? Kuantu tempu tin? Ya mi ta keda dies minuut nada mas. Kon mi tin ku tum'é, literal o simbóliko? I ora bo ta studia Apokalipsis, tin un regla. E ta bisa ora bo kuminsá lesa un versíkulo di Apokalipsis i bo no tin un rason pa tum'é simbóliko, tum'é literal. Esei ta un regla pa studia Apokalipsis, no? Pero mi ta lesa e versíkulo aki, les'é, les'é, pero Mi sa kontu ménos. E ta bisa asina aki, Solo lo kima hende asina tantu ku nan lo maldishoná Dios. Solo ta kimando? Poko dia m'a mira den riba riba rednan aki ku na China nan a midi shen grado den solo, na tera. Bo san sa kiko shen grado no? Ke bo pone un wea ku awa den solo anto e ta kuminsá herebé nan aki. Shen grado! Awor e pregunta ta, hendenan lo maldishoná Dios ei a banda kaba? Hopi hende muri, hopi hende muri. Nan a maldishoná, a kuminsá maldishoná i a banda kaba ta bin akinan. Den buki di Promé di Krónikanan tin un un eksperensia un tiki fefelo, no? Bo ta sa ku e e filisteonan a kohe e arka den guera, e arka di pakto di Dios ku e pueblo di Israel. Nan a kohe'le bai kuné na nan tera. Ora e arka ta ta na nan tera dje filisteonan, tur hende kuminsá ta bira malu. Saka yaga ku nan bira malu, ratonnan a kuminsá ta kome nan. Anto e hendenan aki di, Hey, ki nos tin ku hasi aki? Nos por sigui ku e situashon aki? Anto e rena a bai bai konsultá nan asesornan spiritual. Anto e asesornan a bisa nan, Wak, Loke bosan tin ku hasi no manda e koi bèk p'e israelitanan, sino bosan tur ta muri den e lugá. Pero bosan tin ku hasié dje forma aki, Bosan ta traha un garoshi nobo nobo, anto bosonan ta pone dos buey ku nunka a karga nada, pone nada riba dje. Mara nan na e karoshi, anto pusha e karoshi den direkshon di Israel. Pero promé bos nase, bos anti ku ku e bakanan, nan tin yu, e bueynan tin yu, warda e yunan. Hendenan aki den nan desperashon, lógikamente, nasi e kos a pie de la letra. Nan a pue e garoshi, hasi un garoshi masha bunita mes, nobo nobo, dos buey nobo nobo, i nan a manda e garoshi. E garoshi a bai, nan a keda persiguí wou unda e ta bai, el a bai yega Israel bèrdat. Ora e garoshi ke a yega Israel ku e arka di pakto, e israelitanan ku a risibié promé ku ku nan a sita, nan a bai e arka, Nan a kap e garoshi na pida pida, mata e bueynan, hasi un sakrifisio na Dios. Boso ta sigui mi? Ok? Bien. Anto, despues, David a disidí ku e ta bai buska e arka. Kiko David a hasi? David a bini, el a traha un garoshi nobo nobo, un garoshi nobo nobo, mas nobo ku di e filisteonan, mas bunito tambe, nobo nobo. Pone dos buey nobo nobo, anto hiba e garoshi bek kaminda e ta supone e mester ta, ke e arka di pakto ei. Ora nan ta bini na kaminda, ora nan ta bini na kaminda, Mane hopi di boso konosé e historia, e e bueynan a trompeká, anto e arka tabata ta bai kai fo'i dje garoshi. Anto banda dje garoshi ta tin un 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 meneer ta kana ku yama Usa. Beibel a pone su nòmber tambe, no? Usa. Usa mira ku e arka ta tambaleá manera ke kai. Usa saka su man pa ten'é p'en kai. El a muri mesora. Morto ei. I ter e kos a koe a bira un tristesa pasobra Usa a muri. Ke meni nan no por a sigui ke koi tampoko, no? Awor dikon mi ta konta e kuenta aki? Pasobra David i loke nosotros hopi di nos ta kometé awendia, p'esei e evangelio no por avansá manera e ta avansá. Pasobra wak kiko David ta hasi, no? David ta hasi meskos ku e paganonan. E paganonan a traha un garoshi nobo, nan a pone dos buey nobo, pone arka di pakto riba dje, lag'é bai. El a bai bon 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 yega yanan sin ningun problema. David Yamá pa proklamá, nan kita mi versíkulo ei. Proklamá e grandesa di Dios di shelu, ku ta un ehèmpel pa e pueblo paganonan rònt di nan, ku ta da un okashon estelar. David a hasi mesko ku e paganonan a hasi. E kos no ta sona familiar aumenta? Wak, nos ke prediká evangelio, pero promé ku ku nos ta hasi ta, wak kon e paganonan a tene éksito den sierto programa, anto nos tambe ta bai hasi e mesko. E mensahe aki ta misionero, hermano? Jackie, e ta misionero? Ok? Anto ki a pasa? Wak, semper ora e lidernan, kabon, bosan tur ta yamá pa ta saserdote. Ora mi papia di lidernan aki, no bai bisa, eh, ta papia di e pastor, òf papia di asosiashon. No. Kada un di nos aki den ta un lider yamá pa proklamá e, e, e grandesa di Señor. Anto ora nos no hasiele manera Dios a manda, e resultado ta morto. Esaki ta pasa. Nos ta bai ku nos sistema, gana alma, bautisá dies, 20, 30, 5, 9, loke sea. I awe mi ta bin puntra pa Adventista Nobo, 12 hende sòl nan ta. Komo ta? Un ta Dios. Tin un kos ku no ta klòp. Semper ku nos kometé eror komo lider i ku tin tendensia pagano, neo-pagano si yo lo puede yama awe, hende ta muri. Ma komo manera usa. Awor, den Promé Krónikanan kapítulo 15 nos ta bai bia aki. Promé di Krónikanan kapítulo 5, mi tempu a kaba, no? 12 or. Nos a round up e mes or. Ban. Angelo, e Promé Krónika kapítulo 15, versíkulo, e ta ei kaba? No. Versíkulo 2. Nos a lesa versíkulo 2, 11, 12, 13 i 15. Ok. Aki nan nos ta mira e rektifikashon di David i loke nos nos tur mester hasi hoy mente, rumannan. Si nos a bin ta hasi konan malu, Si pa un rason of otro nos karanan a kambia, hari bek. Sa ku e kara di Kain a kambia bira en hari? Si bo kara kambia algun dia ki dena rumannan, bo ta sinta den tur ruman ku bo ta kumindá, bo ta paga bo diesmo, bo ta debolbé bo diesmo, bo ta paga ofrenda, bo ta koperá ku nada ku ta wòrdu hasi den iglesia, bo ta bai sèl. Hari! E ora ei David a bisa, Ningun hende no mag karga e e arka di Dios sino e levitanan so, pasobra señor a skohe nan pa karga e arka di Dios i pa sirbié pa semper. David no por sa e koki? Ban salta, ban, Angelo, bo tin versíkulo diesinku? Diesinku, ah, ya. No, no, diesinku. Mi ke sigui lesa mas, pasobra mi tempu a bai kaba, el a kaba kaba. Diesinku, diesinku, na e versíkulo diesinku. Esei e ta? Ah, ok, ya, sí. I e yu hòmbernan di e levitanan a karga e arka di Dios riba nan skouder, ku e baranan na dje, manera Moises a ordená konforme e palabra di señor. David no ta supos di sa e koki? Wak, dikon? So e ta wak muchu riba e paganonan. Anto ora nos ta wak mundu, nos ke hasi tur kos, resolve tur nos problemanan ku e sistema mundano. Anto e no ta funshoná. Anto mas bien nos ta sali prediká, gana almanan, trese nan na kondenashon. David a kier rektifiká, el a bai bèk, bai mira kon e asuntu akí ta ta den pasado. El a mir'é, el a rektifiká mesora. El a bole bai buska e arka i nan a bai be arka felis i kontentu na e lugá kaminda e mester ta ta ta. E versíkulo awe ku nos usa pa e mensahe akí ta Mateo 11. 28 te 30. I e ta bisa asina aki, Rumannan, E arka di Señor nos tin ku hib'é riba nos skoudernan. E obra di Señor nos tin ku hib'é riba nos skoudernan. Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna bosonan sosiegu. Tuma mi yugo riba bosonan, no pone riba garoshi no, i siña di mi, pasobra mi ta mansu i humilde di kurason, i boso lo haña sosiegu pa bosonan alma. Dios ta yama nos awe rumannan, pa nos por hasi ku nan manera El a bisa nos. Be, tin dos rason pa Kristu ta serka nos, segun su promesanan. Dos. E promete esaki. El a bisa wak, den Mateo 28, 19 en adelante, el a bisa asina aki, Pa nos bai prediká, boutisá, siña. No bèrdat? Anto kual ta e promesa p'esei? Lo mi ta ku bo te na fin di mundu. Cristo, ke meni e Cristo ta bisando ku personalmente E lo ta ku bo si bo hasi koi. E otro ocasion ta esaki. Kaminda Cristo a, a pronuncia e famoso versículo ku nos ta usa hopi komo excuse pa no bin iglesia. Pasobra kaminda dos o tres reuní den mi nòmber, e lo mi ta meimei di nan. Nos a saka e versíkulo aki for di su konteksto. Entesei Beibel ta bisa nos esnan ku Kristu a bisa. Kristu a bisa asina ke, Wak, si bo kara a kambia, no? Ku un ruman o pa kualkier situashon den iglesia? Hari! Si bo por hari, yama mi. Òf, sí, asina lo bisa, no? Keni, e loke versíkulo aki siña nos ta wak. Bo ta tempu na aya wak no, wak hendenan ta bringa mas, man na man. Wak saka nan saka taf la. Tempu na hendenan ta bringa man na man. So un be pelea ta kuminsá den fiestanan aki. Anto semper tin un hende ku ta bin meimei, no? Wak e versíkulo aki ta e impreshon e ta duna. Si bosonan den iglesia bo tin un problema ku ruman òf ku kualke hende, Anto den nòmber di Hesus bo bisa mi ta e drecha e kòki, e ta meimei di bosonan dos. Ku Dios yuda nos pa nos por karga e karga di evangelio riba nos skouder. Tin hopi manera ku mundu a inventá awe pa hasi prediká evangelio i hasi e kosnan aki ku no netamente ta riba skouder. Nos por masha fásil den mi kama drumí sinkor i merdugana, mi ta kohe mi telefòn, mi ta kuminsá pasa un par di mensahe i mi tin nodi bai personal mes. Cuidado. Ok? Ke mei nos tin ku ègt karga evangelio riba nos skouder, ser responsabel, tin sentido di pertenensia pa evangelio por yega hasta e rincon mas leu di mundu na tur orea. Cristo lo bin i nos tur lo bai kas, rumannan, pa deskansá dje mundu desastroso aki. Ban hasié. Ban sigui adelanti. Mira na Cristo, no mira pa ningun otro banda mas. I hasi e kosnan ku nos mester hasi pa Dios por salba nos. Ku Dios bendishoná nos.